Паддзахадон программӕтӕ ӕмӕ нацпроекттӕ ӕххӕст кӕныны уавӕрыл ныхас цыд хицауады уӕнгты хсӕн. Сӕрмагонд ӕмбырд амыдта премьер Дзанайты Барис. Архайдтой дзы районты сӕргълӕуджытӕ дӕр. Экономикон рӕзты министр Кучиты Зауыры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз республикӕйы кусдзысты 160 объекты райрӕзтыл. Сӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ хъуамӕ кӕсой дзуапдӕттӕг специалисттӕ, фӕнысан кодта Дзанайты Барис. Социалон инфраструктурӕйы рацарӕзт кӕронмӕ фӕуын хъӕуы афойнадыл ӕмӕ бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ. Иу ахсджиаг фарста ма объекты бындурон арӕзтадӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ 2024 азмӕ рахай кӕнын. Ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ курдиӕттӕ хаст ӕрцыдысты алы къабазӕй. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, ахуырад, культурӕ, спорт ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад. 2022 год мы закончили. Значит, по нацпроектам у нас, в принципе, результаты были неплохие по исполнению, по кассовому исполнению. Ну, значит, фактическая реализация тоже была в хорошем состоянии у нас. В 2023 году предстоит не менее масштабная работа по реализации нацпроектов и участие в госпрограммах, то есть у нас большой кластер работы, практически 160 объектов социального значения на территории республики нужно будет привести в соответствие, это капремонт школ, новых, значит, объектов образования, здравоохранения, то есть очень много работы предстоит совместной. Необходимо приступать уже к реализации всех объектов, соглашения все подписаны, контрактация должна быть в ближайшее время завершена. Ну и выйти на строительные площадки – это самая важная задача наша.